O mi awn ni am dro, reit ti mewn i'm hen. Gei di syniad beth sy'n digwydd tu ôl i'r llen. Mae pethau bach yn gymlath, o gor-ddeud ydw i os rwbath. Gei di brofi dros dy hun os dwi'n deud y gwir. A di lwcus o dy gwmni ar daith mor hir. O yma mae dy atab, os dwi'n fodlon cradu'r wyneb. Ar y bwr ma'n nghardia llawa sydd llawn tricia. Da ni gyd yr un fath fyny fanna, sawl gwaith dwi'n defnyddio honna. O mi awn ni am dro, dewis di y ffyrdd na i droi bobl a coch yn ôl a gwyrddau. Hyn o dy ddymuniad, mynd ar goll yn fy nghyfeiriad. Ac os fentrwn ni ymhellach lawr y lonydd cul, mi nai bob dim o'r esmwythan o sweithia syl. Ond y llinell fendoredig sy'n troi'n lwybra gysylltiedig. Ar y bwr ma'n nghardia llawa sydd llawn tricia. Da ni gyd yr un fath fyny fanna, sawl gwaith dwi'n defnyddio honna. Cym y cyfla i gael gweld yn iawn tu mewn i'n pen ni. Dy dro'r dyddio dyda di, o be neud i penderfyniadau, camgymeriadau. Dwi'n gwneud y gorau beth sydd yn ei fanna. Cym y cyfla be neud i. O mi awn ni am dro i a unwaith eto, ac awn ni yn ein blaenau drwy ddal drysian gor. Ac yn dysgu o dy eiriau, baglu neud i dros dy gria. Ar y bwr ma'n nghardia llawa sydd llawn tricia. Da ni gyd yr un fath fyny fanna, sawl gwaith dwi'n defnyddio honna. Cym y cyfla i gael gweld yn iawn tu mewn i'n pen ni. Dy dro'r dyddio dyda di, o be neud i penderfyniadau, camgymeriadau. Dwi'n gwneud y gorau beth sydd yn ei fanna. Cym y cyfla be neud i, be neud i. Cinio dwytha, Darren? Cinio dwytha. Ti'n beth ti'n neud ni, wan? Chorizo, bacon, a chopped tomatoes. Ar wlad? Sa? Ar wlad? O'r wlad? Rwlad yr ein gaws meddwl ag yn ti? O, yes, yn gwneud sy'n rhaid yn caws. Wedyn wrth bod ni'n ganol brecon beacons. A dyn ni'n byd beth sy'n rong efo motobeics gyda nhw. Wedd y bobl armi'n dod yma, mae'n siŵr i helpu ni fita'r ffist yma ti di greu ni. Mae'n chans i. Mae'r fideo bach yma yn special i chdi, Elin. So, Darren, mi oedd Elin yn intrigued efo beth ti'n neud yn fwyd. A dyma fo, Elin. Ti'n siŵr o fedri ddim ffitio'n bach mwy fewn i'r dadall na, Darren? So gynna ni'r... So ni di cofio black pudding mewn so. Dwi'n meddwl na bod Elin a Delyth yn mynd i droi nôl i helpu ni fita hwnne. Dwi'n meddwl. Fine dining. O, ydych dda gen ti. A di Delyth yn adra wan a di dan dydd Iau gyd i ddod acw i neud... Fydd y plant wrth i bod efo hwn. Be gyd i ddod acw i'r ar i neud bwyd efo stof nes dyn.